Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Kalau yang udah subscribe, saya doain dah biar hidupnya hari Minggu terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Yah, dialah. Jadinya kita disuruh nurunin kambing dulu ini. Toing. Bawa kambing dah gua. Nikmatin aja udah, Mang. Yang penting sampai bandara. Apanya yang mau dinikmatin? Masa udah keren-keren begini suruh main sama kambing? Aduh, aduh. Ya ilah, makin nyesel aja saya ngikut kalau begini mah. Akhirnya sampai juga Bandara Soekarno-Hatta. Dah, malu kagak ini kita ya? Malu ngapa, Wer? Bau kambing, Mang. Ntar dikata gembel lagi kita. Ya ilah, dia mah dia, kita mah ya kita. Dipikirin amat. Lagian kan kita emang gembel. Kita, lu aja kali mau cimeng. Saya mulu dibawa-bawa. Emang saya gembel banget apa? Bercanda, Meng. Marah amat lu. Udah ya kita masuk. Udah sampai kali nyanyi Toing. Wah, ada pesawat, Mang. Wah, iya tuh. Gede juga ya aslinya. Kata gua kecil kali. Jadi pengen naik pesawat gua. Ah, udah, naik mobil aja mabuk lu. Apalagi pesawat. Pesawat, pesawat, tidak duit. Pesawat, pesawat, tidak duit. Buset. Norak-norak banget dah anak kampung. Pesawat, pesawat minta duit. Pesawat, pesawat minta duit. Pesawat minta duit, woi. Bagi duit, woi. Buset deh. Budek pesawatnya kali ya. Sampai tuyul nunggu rambut juga kagak bakalan dikasih duit lu. Ya, namanya juga orang usaha. Usaha mah yang pasti-pasti aja. Yang kagak pasti mah jangan diusahain. Wah, yang gue nelfon. Halanya. Lah, nya udah nyampe. Nya ada di lantai 2. Ya udah tungguin nya, Toing mau jemput nih. Waalaikumsalam. Udah yang masuk. Nya gue udah nyampe ono. Ayo dah. Permisi Pak, kalau mau ke lantai 2 lewat mana ya? Oh, lantai 2. Dari sini lurus aja. Ntar ada lift, nah naik lift aja tuh. Oh, ya udah makasih Pak. Iya, sama-sama. Ing, lift apaan Ing? Dan, pala doang gede. Lift aja kagak tahu lo. Emang apaan lift lain? Ntar kalau gua kasih tahu, lu jadi tahu lagi. Ya ilah, ilah, bilang aja kagak tahu lu. Iya ilah, norak amat lu pada. Lip aja pada kagak tahu. Emang apaan, Wer? Lip itu yang kita dari bawah tiba-tiba udah di atas. Buset, sulap itu namanya kalau begitu. Udah yuk, ngapa jadi ngeributin lip lu? Maklum Ing, gua kan kagak tahu. Jadi gua pengen tahu. Daripada sok tahu tapi kenyataannya kagak tahu, kayak tolai. Ya, kagak. Udah cepetan. Kok kagak kebuka-kebuka ya pintunya? Rusak kali ini ya? Lah, diketok dulu kali. Permisi Pak, ada orang di dalam. Dikira di rumah kali. Ntar juga kebuka sendiri. Tungguin aja dulu. Lama amat Mang kebukanya. Rusak kali Mang pintunya. Kayaknya sih rusak ini. Udah 10 menit kagak kebuka-buka. Coba bilangin security-nya Ing. Pas banget ada security. Pak, ini pintunya rusak ya? Kok kagak kebuka-kebuka Pak dari tadi ya? Ini tinggal ditekan aja tombolnya Pak. Bapak emang mau ke lantai berapa ya? Lantai 2 Pak. Tinggal pencet aja nomor 2 Pak. Pasti dari kampung nih orang. Ketahuan banget noranya. Oh, ternyata begitu ya. Paham gua sekarang. Gua kira rusak kali tadi pintunya. Sebenarnya gue paham, tapi gue pura-pura bego aja. Udah, jangan ngagul mulu lu, Lai. Kalau begitu, makasih deh Pak. Iya, sama-sama. Ayo deh kita masuk. Lah, dulu dah. Ngapa, Lai? Sendal gue mana ya? Tadi gue tinggal di depan pintu lift. Kok kagak ada ya? Ya, ada yang ambil nih mah. Di mana aja ada maling, gue heran. Buset dah, aki-aki bener deh. Lagian ngapa lu tinggal sendal lu? Dikira mau masuk musola kali. Terus sendal gue kemana dah? Sono di lantai 1 sendal lu, Mang. Ya, adalah. Hilang udah sendal gua. Malah sendal baru itu, sendal swallow. Kak. Nora boleh lah, tapi goblok jangan. Kak. Jangan tawa mulu lu, Meng. Ntar gue sunatin lagi lu. Lah, siapa yang tahu sih, Mang? Orang saya lagi batuk. Oh. Udah ntar gampang. Pulangnya kita cari sendal lu, Mang. Nyak. Toing. Nyak. Toing kangen sama Nyak. Enya juga kangen sama lu, Tong. Udah gede sekarang anaknya ya. Iya, Nyak. Kalau Toing belum jadi orang sukses, Nyak nggak marah kan ya? Kagak, Ing. Ngeliat lu sehat aja, Nyak udah bahagia kok. Maafin Toing ya, Nyak. Belum bisa bahagian Nyak. Belum bisa jadi kebanggaan buat Nyak. Toing janji dah bakalan jadi orang sukses suatu hari nanti. Iya, Nyak ngerti. Walaupun lu nakal, lu belum jadi orang sukses, lu tetap anak Nyak. Gue jadi inget sama mama gue, Ing. Ma. Udah, Ok, jangan nyanyi aja. Gue nangis, Wer, bukan nyanyi. Kali nyanyi lu. Ya udah lanjut dah. Yang sabar ya, Mang Kauk. Saya juga udah nggak punya orang tua. Lah, lu makin lama makin muda aja, Pok. Bukan makin tua. Kan gue perawatan lah di Thailand. Lah, boleh tuh ajak gue perawatan biar gue awet muda. Ntar dah, kapan-kapan lu gue ajak ke Thailand. Ya ilah, mau perawatan gimana juga tetap aja muka lu kampungan, Lai. Kek. Mendingan lu operasi plastik, Lai. Pakai plastik yang bekas es teh jus, dijamin manis muka lu. Kek. Dasar tuyul tua. Ya udah yuk, kita pulang ke rumah. Ayo, Pok, tapi nggak makan dulu nih kita. Perut kosong nih, Pok, belum ada isinya. Nah, kali ini gue setuju dan sama lu. Ya udah, ayo kita makan dulu. Ini yang gue tunggu-tunggu. Makan mulu pikiran lu, Mang. Kagak ada yang lain apa selain makan? Ada, Wer. Mikirin duit. Kek. Duit. Ke sini dong, aku mau duit.